Masaa vau twavika, nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, nakyo kĩlungu kĩ kĩ mwanya kĩetetwe kwaku nũndũ ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, kĩla kĩtongoew'e nĩ ũtongoi mũseo wa Doctor Mwĩthya na Maita maitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa studio sitũ, twĩthĩa twĩtumwanya ĩũlũ wa ũiiti ũũ, atũtavye mĩtalatala ya ũiiti ĩilyĩ ata, tũmanye mũno ĩũlũ wa ithimi kana ithimi syoo, tũmanye ndambũka syake, maovisi make vala matonya kwĩthĩa maikwatĩkana na maũndũ ma mũthemba ũsu. Ethĩwa wĩ na ĩkũlyo ũkwenda ndakĩtalĩ akũsũngĩe, tũma kwĩsĩla kwa 23915, nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na ve na namba syake sya simũ ila ũtonya ũmũkũnĩa na syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900, kana 0788422255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ ya ndakĩtalĩ ũtonya ũmũtumwanya nayo kana kũtumwanya nake o ta ũu kwĩsĩla WhatsApp nĩ 0710990088. Nĩtawa Sally Shabeti Wambua na nĩ na ũthokya. Habari ya leo? Salama. Karibu sana Mũtongoi TV. Asante. Kethya mũsyaĩĩsya nĩ kana tambĩe. Kethya, nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na nĩnaũthokya kĩlungunĩ. Kwa masyĩtwa makwa, no ta ũu weew'a, nĩtawa Doctor Mwĩthya, ndakĩtalĩ kuma sivitalĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Asante. Na ĩndĩ ũsu no mweni witũ twĩthĩa twĩkomana nake atũeleange makũlyo ala ũtonya kwĩthĩa ũnatũmĩte weekend mũthelu kana Friday nthelu, o ta ũu nũkwĩthĩa imasũngĩa. Na ĩndĩ twambĩĩa na mĩtalatala ya ũiiti nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Rafiki Herbal Clinic, kĩndũ kya mbee wamina ũvika, nũkwataa card, na card ũsu wĩka registration ya silingi 500, ũyona ndakĩtalĩ mũnene vate ndĩvi, na wĩthimwa mana vate ndĩvi. Wakwata card ĩsu nĩtonya kũtonyethya ũlika maovisinĩ maitũ onthe, na ũkethwa ũtonya ũkwata ũiiti mũseo wa maũndũ makonetye ũima wa mwĩĩ. Ndĩvi sitũ nĩtwosaa kũlingana o nũndũ ũũ waku ũilyĩ, na ndĩvi sitũ nĩtwosaa sya nusu nusu, kwoou ndũkakĩe kwa Rafiki Herbal Clinic. Na ĩngĩ wa maovisi maitũ nĩmethaa me mavingũe kĩla mũthenya, na twĩna branches syĩ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ila tũkwasya kana nĩ permanent branches. Twĩasya kana ovisi witũ mũnene wĩ Dar es Salaam, Tanzania, Makumbusho Complex, na ũla ũngĩ wĩ Mlolongo, vaya 3D Hotel, vau nthĩ wa 3D Hotel, ground floor. Na maovisi asu mavingũĩtwe kĩla mũthenya, na mĩtalatala itũ nĩ mĩseo, na nũtonya tũkwatya katika simũnĩ sitũ, kana ũkathi katika website ya Rafiki Herbal Clinic, ũkabook appointment ya kuona ndakĩtalĩ nthĩnĩ wa system ya mtandao. Asante. Na ĩndĩ nĩ ũseo ĩla tũkũelesya mwendwa mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV ĩũlũ wa mawoo ala tũitaa, nĩtũkwĩthĩa tũiũnenge ĩvuso ya kũmanya imwe katĩ wa dalili ila syũkanasya mũno na mawau meva. Kwoou tea kũtũ, osa kalamu wandĩke, ethĩa nĩ kalamu, kana wandĩke simũnĩ yaku, wĩe namba sya ndakĩtalĩ vakuvĩ, na ũkĩthukĩĩsya dalili ila syũkanasya na mawau me kĩvathũkany'o. Twambĩĩa na ũwau wa mũtambũko. Ĩĩ. Thĩna wa mũtambũko nĩ wa joint. Na ũno, ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ nũkwonany'a kana ũwau wa mũtambũko wĩna andũ aingĩ, na ũkanasya na syalya sya joint ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ. Mũno mũno, mũtambũko nũkwataa andũ ala akũũ na ũkamanyetea mũno nũndũ wa ĩla tũmĩtaa thĩna wa immune system kana attack ya immunity. Nũndũ twĩsĩ kana ĩla mũndũ ũendee na ũkũa, andũ aingĩ mavikĩaa ũvikĩa kwĩtha kana mena complications sya maũũ me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mĩĩ yoo. Na mũtambũko ũla mwingĩ nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ wonany'a kana ve ũla tũwĩtaa wa osteoarthritis na rheumatoid arthritis. Ũla ũngĩ nĩ gout, kana ũla wingĩ wa uric acid nthĩnĩ wa system sya nthakame yaku. Mũtambũko nũetae kyalya mwĩĩnĩ wa mũndũ, na ũkambĩa kwĩthĩa maũũ maku mena kyalya, kana nĩmaimbĩte, nĩ mena inflammation, kana nũtonya kwĩthĩa wĩna thĩna wa joint pain, kwalaw'a nĩ mwĩĩ waku kĩla ĩvinda. Mũno mũno, mũongo waku ũkethĩa mũndũ ũsu ndamba ũkumana, ndamba ũyova mũsivi, na katĩkatĩ witũ ũkew'a ta ũkuĩte mũio mũlito. Isu nĩ symptoms imwe wambĩaa ũmanya kana nĩwakwata thĩna wa mũtambũko. Kĩla kĩngĩ nĩ pinning like needle, kana kwĩw'aa maũũ maku maitonya. Mũtambũko nũkanasya na kwĩw'aa ũitonywa, kana ĩla tũmĩtaa sensitivity kũya maũũnĩ, ũkethĩa ũkethĩa mena yandi ingĩ, na mwĩĩ waku ũtonya kwĩthĩa ũyambĩĩa kwalya ngalĩko ĩmwe. Pia nĩmakwataa mũtambũko nũkete attack na katika kĩkonde kana skin. Kĩkonde kyaku kĩkambĩĩa kwambũka kana kũsyũlĩka, na kethĩa kĩna itching kana kĩinea. Kĩla kĩngĩ tũkwona mũtambũko, ĩla walika nthakamenĩ, nĩwambĩĩa kũ attack mavĩndĩ, maete kyalya, na mavĩndĩ. Mavĩndĩ maku ĩla mambĩĩa kwalya, mũndũ ũsu nũvikĩaa kwĩthwa na thĩna wa system ya nthakame, kũtembea kwayo, nĩtonya kũ affect nerves, na ĩka affect ona mbaka brain mũtwenĩ kwake. Angĩ nĩmakwataa thĩna wa ngoo kumana still na ũwau wa mũtambũko. Kwoou twĩasya kana nĩwaĩle kwĩka kwĩsũvĩa, na mũno mũno kwosa measures sya kũthimwa na kũtembea sivitalĩnĩ tũmanye thĩna waku, nũndũ twavinya kũkĩkĩa katika system ya mashini sitũ, nĩtũmanyaa mathĩna ala me mwĩĩnĩ. No ketha nĩtweeka prevention, nũndũ twasyaa kana prevention is better than cure. Cure. Thank you. Na ĩndĩ nĩtũkwĩthĩa tũyosa makũlyo ala ũtonya kwĩthĩa wĩ namo makonanĩtye ũwau wa mũtambũko, na nĩ kwĩsĩla kwa 23915 nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na lilikana namba ĩsu nĩ free of charge. Kwoou wamina ũtũma ĩkũlyo yaku nĩthĩa ndiosa na ndakĩtalĩ ndimũnengelelye immediately. Na o ta ũu no ũbook appointment nake kwĩsĩla kwa namba ĩsu ĩvo ĩtheo wa kĩoo kyaku ya WhatsApp, 0719990088. Ĩsu nĩ namba ũtonya ũtũmĩa ndakĩtalĩ ona visa nthĩnĩ wa WhatsApp, ũkamwĩa akũtũmĩe pin ya vala ũkwenda kũka, na ve na namba ila ingĩ nasyo ũtonya kũkũna kũtũmany'a na Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya. Namba ya mbee 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788442255. Namba isu ngũsoma no isu ũkona o sivĩtĩla vĩthĩo wa kĩoo kyaku, na nĩsyo sikũkũnenga ĩvuso ya kũtũmany'a na Doctor Mwĩthya. Endaa wamba ũtũtavya amwe katĩ wa ala maovisi twasyaa mavingũĩtwe. Twasyaa kĩla mũthenya ve mũndũ mũeni wa kwona, ve mũndũ mũeni ũwaie, ve mũndũ mũeni wĩ nao vata kana o kĩtumi kya kũkwona, na no ũseo. Ĩla tũũmaelesya mawau, o ta ũu mũno mũno makamanyaa w'o, ĩla tũũneenea mawau aa tũtonya kũkwatya ndakĩtalĩ va? Nĩtwĩthaa na branches sitũ kana permanent clinics, na twokie na ũkunĩkĩli wa clinic kana masivitalĩ kenda twĩthĩkĩĩthye kana nĩtwaiita andũ kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Kwoou twasyaa kana mavisi maitũ nĩ permanent. Twĩna branch ĩ Mlolongo, nĩyo head office, vaa hotelinĩ wa 3D Hotel, twĩ ground floor, na tũkwate na Auto Supermarket, Automat Supermarket, flyover-nĩ ya yellow. Na ovisi ũsu ũvingũĩtwe kĩla mũthenya wĩ mũvingũe, na mũthenya wa Saturday ta ũnĩ, wĩkomana nake ndakĩtalĩ, ekũdumĩa na ethĩnĩkĩa mathĩna maku onthe ala wĩ namo. Na mũsyĩnĩ wa Masaku, twĩthaa na branch yitũ mũsyĩnĩ wa Masaku, na ĩvingũĩtwe kĩla mũthenya. Na ovisi witũ wa Machakos wĩ Masaku, vaa vetawa Complex Inn. Complex ĩkwatene na Automat Supermarket, wauma Cooperative welekele sokonĩ wa mboka Masaku, nĩvo twĩ vau ground floor, na tũvingũĩte kĩla mũthenya. Na clinic kyu, ndakĩtalĩ we mwene nĩwĩkaa booking ũkomwona. Kwoou ũla ũkwenda kwona Doctor Mwĩthya matukũ 27, Friday ĩla yũkĩte, tũkethĩa naku mũsyĩnĩ wa Masaku, wĩse kwĩthĩa nĩwakomana nake ndakĩtalĩ mwene na athĩnĩkĩe mathĩna maku ũndũ vaĩlĩte. Twĩna branch itũ ĩla ĩ mũsyĩnĩ wa Tala, na ĩvingũawa kĩla mũthenya. Tala twĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant, katĩkatĩ wa Toto na Eastman Supermarket, na branch isu tũvingũa kĩla mũthenya. Ovisi ũsu nĩ mũvingũe kĩla mũthenya, na mũthenya wa ndakĩtalĩ mũnene nĩ mũthenya wa Tuesdays. Kwoou Tuesday ya matukũ 24, andĩka vandũ ũkethĩa nake ndakĩtalĩ mũsyĩnĩ wa Tala, na akethĩa ayona awau e we mwene. Na mũsyĩnĩ wa Kitui tũvingũaa kĩla mũthenya. Kitui twĩ Redcam Mall. Redcam Mall ĩ vaa Kunda Kĩndũ. Na Kunda Kĩndũ, twĩ vakuvĩ na stage ya Probox ya Mbitini, na ĩngĩ twĩ ĩtina wa Intel Bookshop. Tũsianĩsye na Chamatu, Zombe Chamatu Hotel. Nĩ vau Kunda Kĩndũ vakuvĩ na stage ya Mbitini. Kwoou ovisi witũ twĩ na new branch ĩ Kitui, na thoka vau ĩthe nĩwakwata witi mũseo. Kunda Kĩndũ nĩ vaa Redcam Mall, tũthengee na stage ya Probox ya Mbitini. Mũsyĩnĩ wa Wote nĩvo twatindĩla ũmũnthĩ matukũ 20, nĩvo tũkũitaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na Wote nĩwĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel kana Stacyl Enterprises, vaa Stacyl Butchery, na tũitaa kĩla mũthenya. Kibwezi tũitaa kĩla mũthenya, na Kibwezi nĩ vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Tũkwate na Tumaini Clinic sivitalĩ kwa Chula, na tũitaa Kibwezi kĩla mũthenya. Ethĩwa nũkwenda kũmana nake Doctor Mwĩthya, ũka Monday matukũ 23, ũkethĩa nake ndakĩtalĩ akũite ũthĩkũya nĩwathĩnĩkĩa mathĩna maku. Monday yũkĩte ngethĩa mũsyĩnĩ wa Kibwezi, ũkokwata witi mũseo, na ũthĩ nĩwakwata witi wa kwĩkĩka. Mũsyĩnĩ wa Emali tũvingũa kĩla mũthenya, bus park kana kĩwanzanĩ ĩtina wa Naikana, ovisi namba 69. Na Mombasa, twĩ Mombasa, Changamwe, Changamwe twĩ Gomo Plaza. Gomo Plaza nĩ vaa katĩkatĩ wa KCB na Cooperative Bank. Twĩ katĩkatĩ wa KCB na Cooperative Bank. Lisa wĩ ĩũlũ wa Cooperative, twĩ vu Mombasa, na bookings sya Mombasa twĩ nasyo mbingĩ, na andũ aingĩ mendee na kũkũlya, tũtonya kũkwata ndakĩtalĩ ĩndĩĩ? Taliki kana matukũ 5, matukũ 5 ma mwei katatũ, ngethĩa Mombasa, na Ĩka booking yaku, ũkomana nake ndakĩtalĩ mwene, wĩthe kwĩtha nĩwathĩnĩkĩa thĩna syaku na ekũita ũndũ vaĩlĩte. Na branches ila ingĩ nĩtũtembeaa mũthenya ũmwe, na ila ingĩ twĩvinga kana twĩũka kliniki kũlingana na dates sitũ ũndũ syatĩanĩte. Asante. Na ĩndĩ nĩtũkwĩthĩwa tau twĩosa ndambũka, tondũ ndakĩtalĩ wamina kũelesya kana kyumwa kĩĩ no twĩthĩe Masakũ, na kyumwa kĩla kĩngĩ tũkethĩawa Wote na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou nĩtũkwĩthĩwa tau tũikũnengelelya ndambũka sya ndakĩtalĩ kwanana na ũndũ siilyĩ, kana ũndũ ũvangĩthĩtye ndambũka. Ve mũndũ ũtonya kwasya ĩenda kwona ũ ndakĩtalĩ. Ĩĩ. Na ĩla tũkwasya ũkwenda kwona ndakĩtalĩ, tũimaanisha kana andũ ala angĩ, kana matakĩtalĩ ala angĩ ti maanĩ kũkwita. Onthe mena ũtũĩka wĩanene, ndawa no ila, ithimi no ila, na ningĩ mĩtalatala ya ũiiti no ĩla ĩkĩĩtwe, kana no ĩla ndakĩtalĩ ũkũũnenga. Lakini nũndũ wa ĩla heshima, atumĩa masyaa kana sometimes wanataka kupatana na mzee mwenzao. Tũikũnenga mwanya ũsu wa ndambũka sya ndakĩtalĩ ũndũ syatĩanĩte, mũno mũno nũndũ wa mathĩna ala makonanĩtye na mũsyĩ kana vata wa mĩsyĩ. Na ndakĩtalĩ mũno mũno nũũshughulikĩaa na nĩkwĩthĩa ena ũtũĩka, ena experience, na nũkũkwia siri yaku. Kwoou ndũkamake. 0722100900, namba ĩsu nĩ 0722100900, kana 0788442255. Mũchati WhatsApp, nena nake na kĩmbithĩ kyaku na ndakĩtalĩ nĩkĩkwĩkala vo, na 0710990088, namba ĩsu nĩ ya WhatsApp. Nendaa tũlike mathĩna makonanĩtye na ĩvu. Na ĩla tũneenea ĩvu, twĩneenea maũndũ maingĩ mũno, nũndũ tũneenea ulcers, tũkaneenea kĩndũ kĩtawa kavoo, tũkaneenea H. pylori, tũkaneenea ũvoo wa kyoo kyũmũ na kyololo, ĩvu kusũany'a nzeve, kyũngũĩa, ĩvu kwĩthĩa yĩna rani kyamba kulukulu. Na syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩtĩ mathĩna ma ĩvu nĩ maingĩ. Thank you. Nĩtwĩtaa nesa mathĩna makonetye ĩvu, na twĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ twonete kana andũ aingĩ mawaa ũwau wa colon, kana mwĩthi ũla mũnene, na ũkasya kwĩtha mũndũ ũsu ena discomfort ĩla waya kĩndũ, ew'a gas kana nzeve ĩsyoka, ĩyũka kwĩsĩla katika kĩthũi kyake akiwa kĩuswa acid mbingĩ, na angĩ nĩmavikĩaa kũtend kwenda kũtavĩka. Ve mũndũ ũvikĩaa kwĩtha ĩvu yake asama kĩndũ ĩvyũva kana yakana mwaki kana akĩw'a ĩitonyanga mĩkuva mĩkuva. Andũ aingĩ methĩĩtwe na intestinal worms kana mĩdudu ĩla ĩlikaa ĩvunĩ, na nĩtũitaa nesa. Tũinengane ndawa sya kwĩka cleansing kana kũthambya ĩvu in general. Ũkethĩa nĩtumie kĩko kĩla kĩ nthĩnĩ wa ĩvu yaku na mĩtuti yonthe, ũkethĩa kwĩtha nĩtweka deworming na nĩtweka detoxification. Mũno mũno, mowau ala makwataa ĩvu nĩ thĩna wa amoeba kana amoebiasis. Nĩtwĩthaa twĩona kana andũ aingĩ makwatawa thĩna wa bacteria ĩno ya Entamoeba histolytica. Angĩ makwataa thĩna wa Salmonella typhi ĩla yũkanasya na typhoid. Angĩ makakwata thĩna wa brucellosis, na angĩ makakwata thĩna wa H. pylori kana bacteria ĩla yetae thĩna wa ulcers. Ulcers nĩsyĩthĩĩtwe syĩkinĩte na andũ aingĩ makethwa mena mathĩna ma kavoo kana kwĩw'a aitavĩka kana mũndũ ũsu ethi kyoo kĩ nthakame kana kyoo kyũmũ mũno. Waya kĩndũ kew'a wambĩĩa kwĩw'a ĩvu yaku ĩ bloat kana yusũa gas, ũsu nĩ thĩna wĩna andũ aingĩ. Kana ve mũndũ wĩthĩtwe akĩka kyoo lakini ũkĩtha ekaa kwa ũtũmĩa ndawa, atanyw'ĩte ndawa ndathi kyoo. Sisya wĩthe nĩwathoka Rafiki Herbal Clinic, tũkũnenge ndawa nzeo ila ikwĩta mathĩna asu onthe makonetye ĩvu yaku, makonetye mĩtutu ĩla ĩ nthĩnĩ wa ĩvu yaku, na kwĩkĩthya nĩtwaita wavikĩa na kũvoa. Thank you. Maũseo asu onthe maetetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, vamwe na ũtambũka ilinikinĩ syoo mena ũtũĩka ũla waĩlĩte ona kũkwĩthukĩĩsya nĩmamanyaa, lakini mekũita mataũthimĩte. Makwĩthukĩĩsya ona mew'a mena, maelewa nĩ kĩla ũwaĩte mambaa kũthima ĩngĩ, nĩ kana mamanye w'o ĩla ethĩa nĩ mũtwe waku ũkwalya. Mũtwe ũsu waku walya nĩ kyaũ? Mũtwe ũno waku walĩtye ĩvinda yana ata? Kana kĩndũ kĩla kĩũtuma mũtwe waku walya kĩkalĩte mwĩĩnĩ waku ĩvinda yana ata? Nĩ kana mambĩĩe ũiiti mesĩ tũita kĩndũ kĩna, na kĩndũ kĩu kĩkalĩte mwĩĩnĩ wa mũwau witũ kwa ĩvinda yana ũndũ ũna. Tambũka nthĩnĩ wa iliniki syoo, na yu nĩngwenda ndakĩtalĩ amba ũtũnengelelye ndambũka yake tũmanye kutoka kesho tutampata wapi. Asante. Twĩna ndambũka itũ, ĩla nĩ ndambũka nzeo, na twete ndambũka sitũ twĩkwĩa kana still nĩtũkwĩtha twĩnengane mĩanya ya ambassadors. Andũ maingĩ methĩtwe mena interest ya kwenda kwĩthwa maikwata products sitũ, maitwĩa, "Niko Garissa, nahitaji dawa zenu. Niko Kisii, niko Malaba, niko Kisumu." Kũu nĩtũkwĩtha na brand ambassadors ambao wathi katika nambari isu ya SMS ya 0710990088, ĩkĩa namba yaku, masyĩtwa maku, na ũkĩkĩa location yaku vala wĩ. Nĩtũkwĩtha twĩkũkũnĩa, na ũsũkwĩtha nĩwabũkĩwa appointment ya kũka kwĩka interview na pia training sitũ. Ndambũka sitũ sileta ũũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ Friday, matukũ 20 nĩ ma February, twatinda mũsyĩnĩ wa Wote, vaa katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, na mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ Saturday ya matukũ 21, na ngethĩa mũsyĩnĩ wa Kambu. Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket. Koma nake, Ndakĩtalĩ Mwĩthĩa wĩthe kwĩthĩa nĩwakoma nake, athĩnĩkĩe thĩna ũsu watũie masivitalĩnĩ na ũwau ũsu waemie kũvoa. Friday nasya mũthenyanĩ wa Saturday ĩngĩ twĩthĩa Mũlolongo. Mũlolongo nĩ 3D Hotel, vaa nthĩ wa 3D Hotel, na tũkwatene na Ottoman Supermarket. Wa Monday wa matukũ 23, Monday ya matukũ 23, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Kibwezi, na ngaita Kibwezi vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ, na Kabati, ngaitĩa Kabati kwa Kanondu ĩtina wa ATM ya Equity. Wa kelĩ, matukũ 24, ngethĩa Tala, klinikinĩ kya Tala, na ngethĩa vaa vakuvĩ na Flavors Restaurant, katĩkatĩ wa Toto na Eastman Supermarket. Na wa kelĩ ĩngĩ tũkĩita Zombe. Zombe nĩ kwa Makwo Standard Hotel. Wa katatũ wa matukũ 25, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Matuu, na kliniki nĩ vaa kwa Kinatwa Sacco Booking. Tũkwatene na ovisi wa Kinatwa Sacco Booking kana Matuma Supermarket. Na Wednesday ĩngĩ twĩthaa Kavisũnĩ kwa Chapa Chapu. Na wa kana, matukũ 26 ngethĩa Kitui, matukũ 26 tũkethĩa Kitui, na tũkethĩa Red Car Mall, na Red Car Mall twĩ vaa Kunda Kĩndũ vakuvĩ na stage ya Probox ya Mbitini, ĩtina wa Intel Bookshop, ovisi namba 28. Intel, ĩtina wa Intel Bookshop nĩ va Red Car Mall Kitui, na nĩ konanĩ wa konanĩ va Teso Electronics, twĩ vau twĩkĩĩta mũsyĩnĩ wa Kitui. Friday, matukũ 27, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku, na ngethĩa Complex Mall, vaa vakuvĩ na Ottoman Supermarket. Tũkwatene na Ottoman Supermarket nĩ mũthenya wa Friday yeũkĩte, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku. Paya vetawa area sya Wote, nĩvu nakwelesya twĩtĩa wĩlika malikiti ya mboka. Na kasi keu nĩ kũsianĩsya na kanisa wa Salvation Army, kũsianĩsya na kanisa wa Salvation Army. Isu nĩyo ndamboka itũ. Na Saturday wa matukũ 28, tũikomana mũsyĩnĩ wa Mlolongo, nĩ vau 3D Hotel. Thank you sana. Namba sya ndakĩtalĩ nĩngũsyokelela o isu syĩvo ĩtheo wa kĩo kyaku. Nĩngwona makũlyo maku ala wendee kũtũma kwĩsĩla kwa 23915, nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ve mũndũ ũkũkũlya ũvoo wa kũthambw'a nthakame, na kana nũ balance ya hormones sya mũndũ mũka, especially ethĩwa nĩ mũndũ ũnatũmĩa ndawa sya family planning, na ndethĩĩtwe yu atonya ũkwata mwana. Ve mũndũ ũngĩ nake ekũlĩtye thĩna wa mũndũ kwĩw'a maumo mesi na yuma. Mwingine akauliza mambo ya discharge. Kuna mtu pia ameuliza mambo ya mashida za wanaume, na ĩndĩ nĩndaitĩlika mathĩna ma kanisa nĩ maingĩ. Vena cramps, vena mũndũ kwasya nthakame yake yuma ĩ ngito mũno, inatoka kama clot, ekũlya if it's normal, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩtwĩtaa general mathĩna ala makwataa aka, tũmetaa ma endometriosis na thĩna wa gyno. Aka aingĩ methĩĩtwe maikũnwa scan, angĩ maketha makĩitwa, lakini ũketha me more develop problems mbingĩ. Mũno mũno, aka nĩmakwataa thĩna wa period. Nthakame ũketha nĩ kuma mbingĩ, kana ĩngĩ yuma ĩ dot dot, kana ĩ nini, kana ĩngĩ ũketha ĩna cramp, nũkwata cramps, pains, na nũkuma na nthakame ĩna mabonge machafu. Ũketha ĩna syĩndũ igandĩte nthĩnĩ, ta nthakame itilikangĩte. Ũsu nĩ thĩna wĩthaa ũyonany'a kana katika system yaku ya mũndũ mũka vena wau, ũtonya ũketha wĩ waũnĩ wa mwana, kana ũketha wĩna wimbu, kana ũketha wĩna condition ya hormonal imbalance. Hormones ila syĩthaa ito respond ũndũ vaĩlĩte, aka nĩmakwataa kwĩtha mũndũ ũsu ndamba kũmanya matukũ make, ĩla wĩ safe na ĩla ũte safe. Kĩla kĩngĩ ũvikĩaa kũvikĩa nĩ kwĩtha atesĩ we atonya ũkwata mwana ata. Vena aka mena thĩna wa infertility, etha akwatie mwana ũmwe na ndaakwata wa kelĩ. Kĩtumi ndakĩsĩ nĩ kyaũ? Nĩna cases sya kuma Kajiado, Kitengela, parts sya Rongai. Andũ methĩĩtwe mayũka na tũkamaita matetheka. Twĩ ovisi wa Mlolongo, nĩ head office kũu, vethaa na matakĩtalĩ kĩla mũthenya na mĩio ya ũthima na ũiiti mũseo kũu. Mlolongo nĩ va 3D Hotel, thoka kĩla mũthenya nũkwata maũseo aa ma ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ. Na twĩasya kana mũndũ mũka ũkũbleed mũno, nũtatonya kwĩtha vena ũwau umanĩte na PID kana pelvic inflammatory, na nĩw'o thĩna ũsu nĩtũthĩnĩkĩaa. Discharge kana kumwa nĩ kĩko, ũkĩthwa na kumwa nĩ kĩko kyũnunga naĩ, na ĩla ĩngĩ nĩ kwĩw'a pain mĩkivanĩ kana vaa ĩthĩ wa kĩnda na ũkĩtha nĩ vakwalĩ kana mũongo waku. Angĩ makwataa kwimba maũ kana mũndũ mũka akimba maũ. Aingĩ nĩmatonyie singano ya uzazi wa mpango kana amelia ndawa na syamũthũa, na ndaamanya kana nĩsyamũthũie. Kũu nĩtwĩkaa general blood cleansing, na twĩkũnenge ndawa ila syũkũsũvĩa ũsyai waku na kũkũita tũitũmĩa natural therapy. Thank you. Kũu nĩ kwatala ũtonya kwĩthĩa wĩtũmĩte ĩkũlyo yaku, ndakĩtalĩ nĩwavikĩa kwĩsũngĩa. Andũ mavo nĩkwenda tũnini tofauti ya pressure na sukali. Pressure nĩ wa ngoo na ũkanasya na kwalwa nĩ mũtwe, kwĩw'a kyongo kyaku kĩ kĩlĩtu, kwĩw'a matũ mambĩte ti kĩla ĩvinda, na mũno mũno nĩũkanasya na nzĩa sya nthakame ila syĩthĩwa mĩkiva yusũĩte matũ maingĩ, na ĩketha nthakame ĩtũmĩa vinya mwingĩ kũpump. Na nĩvo twonete andũ aingĩ makĩthwa na ĩla tũmĩtaa pulse rate ĩ ĩũlũ mũno. Na andũ aingĩ ma pressure nĩmaisawa nĩ mũtwe, andũ aingĩ makwataa kwĩw'a thĩna wa kyalya, kũkoma ũtukũ mũndũ eikosa too, na ũkĩtha mwĩĩ wake ũkala ũnoete. Pressure na sukalĩ nĩ mũndũ na cousin wake. Sukalĩ, ĩla wakwata pressure nũtonya ũkwatwa nĩ sukalĩ, kana ũkakwata sukalĩ na pressure nayo ĩkoka. Ũwau wa diabetes nũkanasya na mathĩna ma mĩĩle na mathĩna ma mĩkalĩle kana lifestyle. Pia ona pressure nayo nĩyothothoetwe mũno mĩkalĩle kana lifestyle. Kwoou twĩasya kana you are what you eat. Sisya kĩla ũya mũno mũno, tũ base malĩu ala natural, tũ avoid malĩu mena wingĩ wa mauta, wingĩ wa sukalĩ, na ũtũmĩi wingĩ wa ndawa. Sukalĩ nũkanasya na symptoms sya kumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, woni wa kĩw'ũ wa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, na nzaa ĩtothela. Mwĩĩ kwĩtha ũyonza kana ũkĩtha wĩna weakness mwĩĩnĩ kwaku, na kĩla kĩngĩ nĩ kwambĩĩa kwona metho maku mena under blurred vision, kwĩtha ndũkwona nthĩ nesa. Mũndũ ũsu nũnonaa nthĩ lakini ndekwona nthĩ. Sukalĩ nũtonya kũkwata kĩtau kĩkema ũvoa na ũkavikĩa kũtilwa kw'oko kana kũũ nũndũ wa kĩtau. Sisya ũthoke kwitũ nĩtũitaa nesa, na twĩna ndawa sya mĩtĩ ila ikũita sukalĩ na ikũita pressure, ikavikĩa kũmanejwa ũndũ vaĩlĩte, ũketha ndũtũmĩa ndawa sya sivitalĩ. Thank you. Na ĩndĩ twamba no ngwenda ve mũndũ ngwona ekũlĩtye mathĩna ma kĩthũi. Ĩĩ. Na wĩsũngĩa wa kĩthũi syoka ũneenee allergy sya mĩthemba, sya mbevo, sya kĩtoo, mũndũ kwĩthwa na tonsils. Yes. Nĩtũitaa thĩna wa general respiratory system, kana nzĩa sya ũveva. Andũ aingĩ nũndũ wa mĩkalĩle twĩkala mataoni congested, mena ngalĩ mbingĩ, mena myako mingĩ, na kũti mĩtĩ, nũkwona kana andũ aingĩ nĩmawaa mowau ma kĩthũi na kũveva nzeve ĩna toxin, na maikwata thĩna wa pneumonia nũndũ wa kũthi na mbevo na angĩ kũnyw'a syĩndũ nthithu. Nĩtũkũita thĩna wa pneumonia, kana wĩkala ũikoa, kana wĩtothwa nĩ kyambo. Kwĩna andũ mena allergy ya kĩtoo, allergy ya dampness, allergy ya manukato kana mauta, ala mathũkũmaa industry ila syĩna kĩtoo kingĩ ta sya simiti, langi, kana plastic, nĩmainelea ĩla malea kũtũmĩa mask sya kũsũvĩa kũkusya kĩko kyu kũlika katika fillers sya kĩthũi kyaku. Andũ nĩmawaĩte kĩthũi kĩnene, na angĩ makwata asthmatic, ĩka develop o mũndũ o mũnene. Kũu nĩtũitaa thĩna wa asthma, pneumonia, na tũkakwata thĩna wa general coughing, bronchials, kana thĩna wa kũvingana kwa mavũi maku, kana ũketha kwĩtha wĩkala ũikoa, angĩ nĩmotavĩka, na angĩ ũketha kwĩtha meveva na thĩna. Asanti sana. Na ĩndĩ nũndũ wa vata wa andũ ala angĩ namo makũlĩtye, kana we mũndũ wĩ vau ũkũlĩtye ĩũlũ wa ndambũka sya ndakĩtalĩ, ve mũndũ ũkwasya ndaneew'a, kuna mwingine atasema wote mwĩ va, na ve mũndũ wĩkũlĩtye kana nĩmũvikaa Masinga. Na ti asu meoka, ve angĩ metũmĩte makũlyo moo mendee na kũlika ĩũlũ wa ndambũka. Eka tũmasũngĩe onthe kwĩsĩla kwa ndambũka sitũ. Ĩĩ, ndambũka sitũ nĩtũthengeaa vakuvĩ naku, na oyu nĩtũkwambĩa kwete seminars, nĩtũkoka kũmũtangaasya ũndũ seminars sitũ ikoka. Andũ angĩ maasya, clinic tũkaa tũkĩthĩa andũ aingĩ nĩ busy, nĩ wĩanĩ, na tũnakwata mwanya. Kwoou nĩtũkwĩthĩa twĩseũvya mĩtalatala ĩngĩ ya kweta semina nene nthĩnĩ wa ndũanĩ. Na nĩasya kĩliniki kitũ kya ũmũnthĩ kyethwa mũsyĩnĩ wa Wote, matukũ 20 na twatinda Wote town, Will Kamali Kitiamboka katika twatazama Agrovet na Stacy Hotel. Na ũnĩ nĩ matukũ 21 ngethĩa Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket. Monday matukũ 23 ngethĩa Kibwezi na ngaita vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ, na Kabati tũkaita Kabati kwa Kanondu, nĩ vaa tũkwatene na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 24 tũkaita mũsyĩnĩ wa Tala, na Tala tũkaita vakuvĩ na Flavors Restaurant katikati wa Toto na Eastmart Supermarket. Zombe nĩ kwa Marco Standard Hotel. Wa mũthenyanĩ wa katatũ tũkethĩa matukũ 25 ngethĩa Matuu, na Matuu ngethĩa na kliniki, na Matuu twĩ vaa kwa Kinato Sacco Booking. Na wa kana matukũ 26 ngethĩa Kitui, Kunda Kĩndũ, vaa vakuvĩ na stage ya Probox ya Mbitini, Redcar Mall, vaa ĩtina wa Intel Bookshop, na twĩ ovisi ground floor, ovisi namba 28, na tũsyaanĩsye na Zombe Chamatu Hotel. Nĩasya Kitui twĩ Redcar Mall, o vaa konani, wĩosa konani, wendete Kunda Kĩndũ umĩte town, vaa wosaa sharp corner, kenda ũthi stage ya Mbitini, twĩ vau. Na twĩ vu ngolovanĩ ĩsu ya Fred Mwalimu. Na ĩngĩ mũthenyanĩ wa Friday, matukũ 27 ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku. Andũ ma Machakos ngoka matukũ 27 na Masaku nĩwelekele sokonĩ wa mboka. Uma Cooperative Bank wa kĩla lelũ va Crossroad, wĩthĩa Automat Supermarket, next building ĩtawa Complex. Vaa vai Complex tene, twĩ vu ground floor, ũkokwata witũ mũseo. Na mũsyĩnĩ Sini wa Mũlolongo, matukũ 28, ngetha Mũlolongo, na Mũlolongo nakwĩa nĩvu, kũkwata na Ottoman Supermarket kana 3D Hotel, flyover nĩyo yellow. Matukũ 2 nĩ ma mwei wa katatũ, nĩtwakwata new month. Matukũ 2 tũkethĩa Makindu kwa Makindu Motors na tũsianĩsye na Mumbuni Driving School. Matukũ 3 tũkethĩa Kathonzweni, ũtelinĩ wa Ngomeni. Matukũ 4 tũkethĩa Matiliku kwa Kĩng'uti Champion Inn, na nĩ matanisyo ma Kĩlili na Kyangwasi. Na matukũ 5 tũkethĩa Mombasa, na kliniki kya Mombasa matukũ 5 tũkethĩa Mombasa Changamwe. Changamwe nĩ Ngomo Plaza. Ngomo Plaza nĩ vaa ve katĩkatĩ wa KCB na Cooperative Bank. Tũsianĩsye na Changamwe Police Station, kana twĩ vaa kwa flyover vu nthĩ, kana ĩngĩ junction ya kũi airport na Msikiti Nuru. Na ĩngĩ wa kana twĩthĩa Emali Bus Park. Emali nĩ ĩtina wa Naekana, ovisi namba 69. Na mũthenyanĩ wa Friday ya matukũ 6, tũkasyokethya ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Wote, vala twatinda ũmũnthĩ. Kũnĩa ndakĩtalĩ simũ kwĩsĩla kwa namba isu, kwona syĩvo ĩtheo wa kĩoo kyaku, 0722100900. Namba isu nĩ 0722100900, kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ya SMS na WhatsApp nĩ 0719990088. Nĩw'a director akwembea masaa maitũ masembete mũno, vatiele o ndatĩka 2, na nenda tũsũngĩe makũlyo elĩ atatũ, na twauma vu wĩtũtavya mĩtalatala ya ũiiti na tũimina. Ĩkũlyo ya mbee nĩ kana nĩwosaa ndĩvi sya kavola kavola? Ĩĩ, nĩtwosaa ndĩvi sya kavola kavola. Wavika kwitũ ũkwataa kadi wa silingi 500. Kwona ndakĩtalĩ mũnene nĩ mana, kũthimwa nĩ mana, na pia twona thĩna waku, nũndũ kĩla mũndũ ena ũu wake, nĩtwĩĩvasya kũlingana na ũu waku ũndũ ũilyĩ. Na nĩtwosaa ndĩvi sya nusu nusu, nĩtwĩthaa na clinics sya kĩla ĩvinda. Vena makũlyo maingĩ amwe makũlĩtye nĩwĩtaa kĩ na kĩ na kĩ, nũndũ wa masaa tũimasũngĩa. Ĩĩ. Na ĩndĩ ve mũndũ ethĩa nakũlya kana nĩmũthimaa ũwau wa ulcers, nĩkwatya nĩwavikĩa na kũkwata ũsũngĩo wayo. Tũmine, kwa nini mtu achague Rafiki? Rafiki ni rafiki ya wengi, na kĩĩ nĩ kĩliniki kya Daktari Mwĩthya, ũla nĩ mũthũkũmi wa Ngai, na nĩ kya Mission Clinic. This is a mission clinic, na tũkwĩa kana kĩna mĩsingi na mĩtalatala mĩseo ĩla ĩna maũtao na pia mavundĩsyo makonetye mĩkalĩle na kwĩsũvĩana na mowau. Na kĩla kĩngĩ, ndĩvi sitũ nĩ nzeo, na twĩna branches sitũ permanent ila ũtonya kũthoka na ũkakwata ũiiti mũseo. Na kĩla kĩngĩ, tũmatũma wĩsa kwa Rafiki Herbal Clinic, ndawa sitũ nĩ sya ũvosya. Waitũmĩa, thĩna waku nũvikĩa na kũthela, na ũitetheka na ũitavya mũndũ ũngĩ. Asante. Twasya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic twĩkaa kũita. Nake Ngai aivosya. Nakwa ndiũkwĩa atĩ ta nĩ ũmwe katĩ wa ala matambũkaa nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Choose Rafiki, choose good health. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka, mũvea nũndũ wa kũtũsomethya, na nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na kũita andũ maitũ. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyaetwe kwaku nũndũ ũseo wa Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya, na ĩndĩ kyaetwe kwaku vaa Mũtongoi TV, ninyie Sal Shabeti wa Wambua. Kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle nĩkyo kĩatĩĩe kwa ũiiti wa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Saa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen? Unasema Helen? Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu. Mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo.